Belai belai ke hambai, tini 10 tarik November, kaisa lai bumani salah ini kena ceng nugnai, tini Ramchandra Ghat, je National Highway tongmani, or lama kinaro tini nichimi, or solar light kajak sinai, kai pura Ramchandra Ghat je highway tongmani, asuk jarati kena or solar light ceng kainan bagang pra, tredani hoite ceng 200 sanction mangka, aboni bagai tredani tini General Manager Mohanando Babu tai Swaraj Debormano belai belai ke hambai mariwo borong ni Subasu ebong borong ni yak hemang mabai sing 200 solar light sini Ramchandra Ghat ni road side bises kai National Highway kainan mangka sudah National Highway simia ora kebang makamiam sayo bazaro bo sing 200 solar light no kali puja nage no kainan ni bagai sing sai to gui tongo eka kai tini sing mono cengge dikha sing belai ke no khatungo sin je sing salkolok ma o lama rogo andra gunda te kecin boro sim tonglai mani tini o lama rok tini light bai khai tini sing sasa ung senai sing nayo oro thinango sing o lama chini je Ramchandra Ghat mo pai thangman ya gulo khaina oro welcome to Ramchandra Ghat tini kaisa oro signboard tongnai oro chini khoraksa bukhok jikni statue bo sing asore khuluma engko hei sing lamsongnai chini Ramchandra Ghat omte ya haikaino gobang ma thayo next year ro bo cheng tebo khainai eka kai chengoro omono kari bo chini project tongo ठीक o tabu bormura ja hasik tola oro kaisa view point khainai ni bagai salkise dinni bisingon oro tabu engineer rok khainai borongno sajaka ebong omono taklai next financial year ni bisingono chengko khainai te ani MLA fan ni bo ekta ongsho riwoi chengoro view point khainai oro kaisa picnic spot tongnai te oro berai jangnai jaga khairinai photo bujangnai jaga khairinai te oro market botana already market bo sanction nungui tongo oro 10 ta market nai oro women's market bo kaisa sing khaiden bagai chai togui tongo ani o elaka ni goyamuni bisini elaka ni no khobui kobangma jaga ni bekar charai rok oro baniya khai borok choli manthun bini nukhungna kaham khai manthun chungomon nayo eka aboni bagai no turuk turuk khai chingomon chung sasa khaimani bisingo highway bo jate lukurok jesa hakchal borok phaibo oro srapta bothagai lena oi nai thangmanani oboni bagai ebong hasik ni je naithok abono phunungnani bagai no chingoro view point khaina bo thangtongo ekai ching blai kheno khatungo chini solar light tini chimkai jaka saring ni chimkai no light ching sasa kai ungsinai engkai tini chini oro phaiman jaka kwbangma chini social worker chini rupo tongo chini Indra Babu tongo chini Andrew tongo tai chini Bikram Babu song chini Arun Babu song chini Olen Babu song Tomila song chini Goyamuni chairman BC chairman song no khobi kwbang ma am chini lukurok tongo eko tabu kai jagai tongkha chini mo blai khana naithogan hina ang kha khlaio hambai।